SC, wow, hannde ɗo ko Dadde woni premier. Hello Dadde, ko noye? Ça va bien? Enen supporter ɓe Barça ɓen, hiɗen tampi fewndo ɗo e juuɗe Ibrahima Sorié. À jamais les premiers, ouais, ça tu as raison. So Ouria. Balde Bole. Kono Diallo Sayku Yaya. Fon Diallo, wow. Ah, pardon, Feno Diallo, kan. Qu'est-ce que je dis? Lamine Wansan, les fidèles des fidèles. Mustapha, le démocrate. Ça monte, ça monte, ça monte. 281 déjà, combien? Une minute. Gobiwel Bari, Alpha Boubacar Bari. Sadina, bonsoir. Kono e de jam. Ok, Balde Bole. Merci aussi pour les doigts. Madame Kadiatou Ba, France. Dongol tuma fof haray salminaama ɗo. Ah, mi profita ɗo, mi hiwro ɓe kallam ɓen, ɓen wiyetee ɓen Hajja Hadiyatu. Ah, mi anndina ɓe wondema nulal ngal yottike, ko ɓe wi kon haray ɓe faala hewtinde lan sunna kati on, haray albarka maɓɓe. Mais c'est pas la peine, haray du'aaji ɗin tun yoni, anniye maɓɓe on kadi mi torike Allah, yo Allah windan on baraaji. Ah, mi weltano kadi haray Ceerno Alpha wonɗo e waɗde intermédiation, wonɗo e hewtinde nule mooɗon ɗen. Haray mi weltanike ɓe. Futanke Jeyal, Tijjani Sow, kala wontirɓe ɓen Côte d'Ivoire, haray ɓe salminaama. Particulièrement, mi salmina ɗo wontirɓe ɓen sengo Côte d'Ivoire ɗon, si mi wowli ɗum, hiɗen anndi fewndo ɗo ni polémique wonno ɗo autour de l'échangeur. Ko l'échangeur, ko honno ko Colibra. Par rapport nanndugol image makko ɗin. Issa Ba, mi salminiima, an e sonna maaɗa, Madame Kadiatou, côté Suisse. Ali Silla, mi salmitike on. Si le son est bon, on peut commencer. Alassane Baldé, est-ce que le son est bon? Mi ndaaraali ɗo. Hiwrotaako ma Ceerno. Alimu Somo, Alimu Somo konno en. Ɓe hiwro ɗon kadi Ummu Hawa, madame on. Ibrahima Diallo, côté Tunis. Haray mi hiwrike ma, mi lanndike si hiɗa e jam. Ismaila Sall. Est-ce que ko Ismaila Sall mo mi wondi on ka duɗal Suudu Malal? Haray est-ce que ko gooto on? Est-ce que le son est bon? Jam, jam, jam janti ton. Oui, comment ça va? Alpha. Est-ce que le son est bon? Le son est bon, ok. Dadde inni, le son est bon. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Très chers spectateurs, vous qui nous regardez sur cette page Hakkil Faamu Pinal, en synchronisation avec la page Kotoli Mon Katola, où que vous soyez, et partout que vous soyez à travers le monde, les cinq continents, à travers les quatre points cardinaux, nous vous disons bonsoir, bonjour ou bon après-midi. C'est selon le lieu où que vous êtes. Aujourd'hui encore, nous sommes le jeudi 14 avril 2022. Il est présentement 21 heures passées de 24 minutes. Nous nous retrouvons encore, comme d'habitude, pour parler de l'actualité guinéenne. Et ce soir, nous avons deux points, puisque nous voulons faire ça rapidement. Nous avons deux points et des divers. Le premier point, c'est le lancement des travaux de l'échangeur de Bambeto. Quels sont les impacts positifs et négatifs sur le terrain? Le deuxième point, c'est sur la tribune qu'a faite monsieur le docteur Ousmane Kaba. Une tribune qui a été suivie par, qui est d'abord celle consécutive à son blocage à l'aéroport de Gbessia le week-end passé, suivie d'une audition à la gendarmerie. Quelle est la lecture qu'on peut faire de cette tribune dans laquelle il parle de cabale ethnico-médiatique. Au niveau du troisième point, ce sont des divers que nous essaierons de développer aussi, entre autres le patrimoine bâti et la mission qui a été dépêchée à l'intérieur pour là aussi commencer à récupérer des biens supposés appartenir à l'État. Haray ko ɗum ɗo woni toɓɓe ɗe marɗen ɗen hannde ɗo, saɗi moɗon taw ka tooli, onon wonɓe e ndaarude en ɓen ɗo. E cenɗe ɗe nayi non e hoore winndere nde woni ko wontirɓe ɓen Amérique, Europe, e wontirɓe ɓen Afrique, Asie e Australie. Haray on fof on salminaama. Mo kala innde muɗum e yettoore muɗum. Hannde ɗo ko alkamsa jemma tawɗo on ko ñalaande 14 avril 2022, fewndo ɗo ni ko 21 feƴƴirɗum minitaaji 25. Ɓe tawɓe ɓen haray no iwti ka juulirde ɗon, torike Allah yo Allah jaɓan on ko naafuɗon kon. Hiɗen mari hannde ɗo toɓɓe ɗiɗi e kuntoy ɗe ndaarde ɗo no yawniren o direct meɗen ɗo, ko ɗum waɗi sen ɗuɗɗinaali hannde toɓɓe ɗen. Toɓɓere aranere nden ko lancement waɗuɗo on, hiɗen anndi hankin fii o échangeur Bambeto. Taw ɗon hino innaa ko duuɓi 2 e lebbi 6 waɗata. Wi'uɗen kon ɗum haray woni ko waɗata batte on kon, kon ɗum woni haray ko hewtata ɓen tawɓe ɓen haray no takko ɗon. Wi'uɗen non ko woni kon haray no moƴƴi e ko boni kon e on projet wonɗo e waɗde ɗon, ko tawata haray en humpitike ma en haynike. Toɓɓere ɗimmere nden ko kañum Monsieur Ousmane Kaba, eɗen anndi asewe feƴƴunooɗo ɗo, ɓe fokkituno, ɓe yiltaa ka aéroport. Janngo muɗum kadi ɓe nodditaa ka gendarmerie, woodi audition mo ɓe waɗanaa ton. Kiikiiɗe on audition ɗon, ɓe winndi article Tribune mo ɓe winndi e makko, wonndema yewtere waɗaande nden e hoore maɓɓe ko ethnico-médiatique. Ko ɗum woni haray ka senngo leƴƴi leƴƴi ɓe naɓiri kamɓe yewtere nden, tippude ko tawata haray journaliste ɓe o émission wi'eteeɗo Mirador yewti fii maɓɓe. Jooni non haray kon ɗum woni ko wonɗen e waɗde ɗo, hiɗen yuɓɓindirde nde yewtere kañum ɓen tawɓe hino fokkitani ɗo hannde jullere laamu ngun. E haalaaji goo kadi haray ɓe waɗuno, entre autres, goɗɗi ɗi ɓe waɗuno États-Unis 2010, fewndo ka ɓe tawtuno Monsieur Alpha Condé, Alliance RPG Arc-en-Ciel on, e fewndo kadi ɓe yewtuno haray fii kosan ɗan. Haray ko ɗum ɗo woni ko yewten ɗo, toɓɓere tammere nden ko kunto e toɓɓe, ko tawata haray en ndaaray si hejjay ɗo, hara direct men on juutaali yewten fii muɗum. O mission mo tawata Patrimoine Bâti immini on à l'intérieur fii yawgol ton kañum kadi waɗa sifa ko ɓe waɗi kon Conakry. E si saa'i on kadi haray newnani en, yewten kadi haray fii o carburant on ɗo, ko tawata kon on yi'i ɗi image ji ɗi men adduno ɗo. Fii compagnie haray hendiiɗo marché fournissugol haray carburant on la Guinée. Haray ko ɗum ɗo woni toɓɓe ɗe marɗen ɗo, en torike non Allah yo newnan en, yo waaw seedude e hoore jam, yo longinan kon ko ɓuri hawrude e sawaaba. Mi yottina ɗum ɗo e mooɗon ɗo, onon kadi heɓon nafu ko mi yewti kon, naftoron no ɓuri e moƴƴirde. Si ɗum ɗon no waɗi, haray yetten mo kanko Allah, sabu haray kanko woni ko moƴƴi e meɗen, si ko axe muɗum haray annde ko min neɗɗo woni ko falji, haray on yaafoto lan, lellito ɗon kon ko tawata haray no lelli e yewtere an nden. Mi torike non Allah e waɗan en jonde meɗen nden ɗo jonde barkinaande, amin ya Allah. Donc haray on fof on tini o échangeur mo tawata on golle muɗum lancama hankin ɗo e ngal ñallal alarba, ngal tawata haray en waɗuno hankin direct yewtuɗen ɗo, wi'uɗen o échangeur ɗo hina no tawata CNRD no yewtirde ɗo, no ɓe inniri no wondema ko kamɓe woni ko waɗi ɗe golle. Golle ɗen wi'uɗen hay e na tan kañum Monsieur Alpha Condé fuɗɗa fii mum ko waɗano ɗum gibi tan, kañum Monsieur Général Lansana Conté, Allah innu mo yaafo. Jooni non gibi hankin heɓi hannde ɗo information ji bus, kañum kadi woodi ɗi hendi ɗen ɗi tawata haray en ɓeydita e ɗi joginoɗen ɗin, ɓay hankin hari tawi on permetano en watten ɗi ɗo, ndaaren haray no seediren ɗo tinna. Aranun e majji taw information on ko anndingol jamaa on wondema sifa o projet si no waɗeede, est-ce que taw hari no wooduno ko tawata haray ɓay en inni lanndal ngal marɗen ngal, ko honɗum woni haray ko moƴƴi kon e ko boni kon e on projet ko waɗata ɗon? Adoren taw haray anndintingol jamaa on, ɗi zone ji Bambeto on ɗon, si en ƴetti axe ngal no ngal woniri non, en ndaaray en tawa école publique ji, hôpitaux public ji, e kala ko tawata hara innete jardin public, e ko tawata ɗo hara innirte, ko ɗum ɗon anndirte e état hino annditi fii ɓe yimɓe ɗon, alaa. Si en ƴetti misal wano Bambeto on ɗon, sa ini ɗa ndaarorde ɗon école publique, sina hara on immiiɗo hammi wano Kwame Nkrumah, ma immiiɗo haɓi Solo Primo, ma immiiɗo hammi Terlen Darou Salam, ma ɗum immiiɗo tippori Terlen, hammiri, wano sa hammiri Terlen, wi'en, sengo Jean Paul II on, a waawataa heɓude on école publique wontirɗo sengo ɗon. A heɓataa kañum kadi on hôpital public wontirɗo sengo ɗon. A jana laay ka wi'ugol haray kon ko innetee jardin public ka tawata yimɓe aray jooɗo. Ma ɗum ko innetee terrain mo tawata sifa ko ko ɓe inni ɗo e ɓe waɗude wano causa ɗon, o terrain de sport ko ɓe innata kon omnisport. Ɗiɗo piiji fof alaa ton. Les seules façons ka tawata e waaway ndaarude tawen État on ko présent e ɗi zone ji ɗo, ko tuma tawi ɓe addi ɓe joƴƴini PA ji, ma ɓe waɗi gendarmerie ji, ma ɓe waɗi BAC ji, ma ɗum ɓe waɗi police ji, commissariat de police. Ko ɗum ɗo woni holli ɗi zone ji ɗo, si tawi tigi tigi no kañum Colonel Laye Mamadi wiiri non, haray hino wattandi lay nde nokkuure ɗo, ko ɗi ɗon ni yimɓe ɓen haani heɓude taw en premier lieu. Ko honɗum woni seede État no annditi yimɓe no wattani lay maɓɓe, no yiɗi fii maɓɓe, no teddini fii maɓɓe? Ko tuma tawi goɗɗo si nawni, hina par exemple ko yo immo o feera laawol ngol, wano wonɗo Bambeto, o immo o yaha haa par exemple Ignace Deen, ma o yaha haa terle wano Donka fii yawgol ñawndo. Hôpital ji haray no duwa waɗeede ɗon. Laptaaniiji wonɗi ɗon ɗin ɗo haa ka humpitiɗen ɗo, ko ɗin centre de santé ji ton, ma ɗin clinique ji ɗi tawata hara ko privé ɓe woni ko udditi ɗi. Jooni non ko honno tawirta ɓe, ɓe inna hiɓe yiɗi nden nokkuure ɗon? C'est pas pour rien, si yii manifestation ji, si waɗi yimɓe yaltay, nanga e sunnugol pine e laawol ngol, waɗa kaaƴe, kota, wallina leɗɗe fii honɗum? Ko parce que justement ɓe teddinaaka. Eɗen anndi e saa'i goo, kañum Monsieur Alpha Condé tigi o wi'uno wondema on zone ton ko ghetto. Ko ɗum woni ghetto? Ghetto ko nden nokkuure nde tawata ko innetee ko yimɓe ɓe jogaaka, ko yimɓe accidaaɓe hoore muɗum tun waawata wonude e mum. Ko ɗum woni ghetto. En anii kañum kadi ko kañum Monsieur Damaro, Amadou Damaro, tawnoo ɗon ko kanko wonnoo président Assemblée nationale mo ɓe an non, tawnooɗo ko député yo, wi'unooɗo on wondema si tawi force de l'ordre no yaade senngo Bambeto on e Hamdallah e Koza, si ɓe yawde ton koye ɓe yawwa, si ɓe yahay woni cippirgol e yimɓe yawgol waɗugol guerre. Ɗum ɗo fof kañum kadi holli wondema État on haajaaka e ɗi nokkuuri ɗo. Ko honno non jooni État on habbirto yo ɓe yiɗe e ɗi nokkuuri? Donc, haray taw anndintinen, si tawi haray no woodunoo ko haananoo waɗeede nde ɓe ina ɗo wondema ɓe ƴettay gollooɓe ɗon, e fuɗɗorɗen ɗon taw les points positifs. Aranun ɗum o échangeur ɗo, en wonaa contre yo échangeur waɗe, en wonaa contre yo leydi meɗen ndi yo ndi développé. Kono est-ce que taw o développement wonaa ɗo e waɗeede ɗo, o waɗiraama no haaniri no? Nde ɓe ina ɗo, par exemple, ɓe waɗay fluidité on, hara, par exemple, embouteillage waɗata e on zone Bambeto ɗon, ko piyun kun tawtuɗen ɗon, parce que hiɗen anndi en fof si innaama 18 heures hewti, ma bimmbiiri ndin, ko honno tawiri rond-point on ɗon, haray hino metti fii heɓugol laawol no yehira ɗon. Mais ko honɗum no waɗi ɗum ɗon kadi? Naa ko tawata nokkuure nden no faaɗi tun, ko tawata ko nden nokkuure ɗon tun rewdete e muɗum, route secondaire ji alaa. E piide misal, si tawino, par exemple, si ɗa fokkiti yawgol wano Hamdallaye, lanndaaki forcément ya rew Bambeto fii ya yaw hewtoygol Hamdallaye, on wonɗo ino iwde terle wano Koza. Iwɗo on terlen kañum kadi centre Emeter, no yaade ka aéroport, no haanunoo tawde hara kañum kadi no woodunoo koye ɗatoy koye tawata on tigi, si tawi hinaa aéroport woni e yaade, hino faalaa hammirde Bambeto, hara o arataa haa o naata ka rond-point ton, hara no woodi ka o ƴaaɓorayno terle wano ko ambassade États-Unis, o tippora ley ton, on fokkituɗo kañum kadi hammirde Koza, hara naa forcément o ara haa ka hewta ka rond-point, hino woodi hara ka on tigi ɓoylitorto, naatira par exemple ka RTG ɗon, yaltitoya terle wano Koloma. Hara sifa ɗin piiji fof no wooduno. Malheureusement, ɗii ɗoo alaa. Donc, nde ɓe inna ɓe waɗde ɗum ɗo, haray ko piyunku weltorɗen, parce que échangeur on waɗay, woɓɓe kadi no woodi tawa ɓe anndaa ko honɗum woni hari échangeur. Échangeur ko honɗum woni ɗum? Ko ɗii ponji waɗeteeɗi ɗi tawata goɗɗo ino waawi iwrude ley, goɗɗo iwrira dow, ɓe ara haa e nokku goo ton, oya rewriroya dow, oya rewrira e ley, tawa hara ɓe fottaali si tawi yaadu maɓɓe ndun na senngo wooto. Parce que woɓɓe goo sikkuno tawa hay ko wona wi'eede ɗo échangeur, haray ko suudu wona e darneede. Woɓɓe kadi sikki o échangeur, haray ko innugol tun, aw ko jasoygol ngayka, ka tawata woɓɓe haray yollo nder ɗon fii wota naatol. Donc, échangeur ko kon ko tawata waawa ƴaaɓitindirde hakkunde nano e ñaamo, yeeso e ɓaawo, tawa ɓee ɗoo ino waawi arde ɓe fottoya nokku goo, hara ɓee ɗoo fof tummbondiraali e laawol wona wootol ngol. Donc, wi'uɗen ɗum ɗoo ko waɗetee kon ko piyu moƴƴun e wonaa contre muuɗum. Ko ko tawata kadi ɓe wi'i ɓe ƴettay kañum kadi sukaaɓe ɗon ko tawata haray ko ɓen adorte golleede. Ɗum ɗoo kadi ko piyun haray ko weltorɗen moƴƴa, parce que eɗen anndi haa honto chômage on fewndo ɗoo, yimɓe ɓen haray no hatonjini. Kono aren non jooni tigi tigi dallo fonko ko wona e yewtere ɗoo, parce que mo inni okkete tuuba, a ndaaray mba o ɓornii mba. Est-ce que hannde ɗoo ɓen sukaaɓe tawɓe ɗon justement alaa lekkolji, alaa laptaaneeji, ɓen si innaama yo ƴette ɗon lekkol, taw yo ɓe ƴette ɗon golle. Golle eɗen anndi taw haray no lanndi on tigi, yo taw haray no mari compétence, on tigi taw haray no yehi janngani kon ko ƴettetee ɗon golle. Si tawi non ɗii lekkolji ɗoo fof alaa, école publique ji ɗon alaa, par exemple, ko goɗɗo yaha o janngoya, ko maa o naɓe e école privée taw. Ɓen mawɓe tawɓe haray no hoɗi e ɗin zone ji ɗon, est-ce que ɓen mawɓe maɓɓe no marnoo coggu ko naɓiroya ɓe lekkol? Ko ɗum waɗi si woɓɓe e maɓɓe ɓen sakkitoro yaltugol, hara waawaali lannitaade jannde nde yalta wano, par exemple, ka école primaire. Ɓee ɗoo non hannde kadi ko ɓe waawata wonde banndiiɓe si tawi haray tanngitaaka, ko ɓee ɗoo wonata hannde kadi ɓe alaa joge. Ɓee ɗoo non si innaama kadi no ƴetteede non jooni jonnee golle. Hara enen ko golle on tawɗo ko ganndal woni e gollirde, kaa ko ɗen golle tawooje hara ko doole on ti woni e gollirde. Réponse on ko tout simple, si tawi ɓe ƴettay ton haray, si naara ɓen taw ɓe haray heɓii chance, ma taw ɓe hara ko nokkeeli goo hoɗi, ma taw mawɓe mum wakkilike moƴƴa naɓii ɓe ɓe janngoyi l'école, haray ko manœuvre, ko ɓe innata kon journalier en terme simple, haray ko ɗum ɓe waɗata. Haray ko ɓen tawooɓe, par exemple, si innaama kaaƴii teddungi hewti, ko ɓen noddete inne dirnani en ngii kaaƴii ɗoo. Haray non hiɗen anndi ɗum ɗon fof kañum kadi risque accident ji ko waawata waɗde e muɗum, ma si brouette hewti daaseteeɗo, inne yo on tigi ar ƴetta on brouette, ma si hewti par exemple ka saakuuji ciment tippinte, inne ko ɗum. Hannde ɗoo non hiɗen anndi ɗen golle fof, machine ji déjà addanooma ɗi tawata ɓurɗi ɗin ko ɗum waɗata ɗum. Wano par exemple si innaama ɗoo hannde piwgol ɗoo ciment, hinaa on ciment mo tawata haray ko njaare wona ɓanneede, ciment ukke nder ton, peeriwal ara ƴetta yeƴƴindira. No woodi hannde ɗoo ɗi bétonnier ji tawooji, ɗi waawi tournude ɗon haa hannde kadi ɗum ɗo yalta hara na on ɗon. Donc en réalité, kon ko ɓe woni e wiide ɗon ɓe ƴetta e ton gollooɓe, wattana yila moƴƴa e haray ɗum ɗon. Annditen taw senngo ɗon, ɗayne jane no nder ton. Aren non taw tigi tigi kon ɗum waɗiri tawa, par exemple, o projet ɗo ɓe memminii mo e kon ɗum kadi wonata conséquence makko on. Hannde ɗo en wiino taw ka fuɗɗoode yewtere meɗen, wondema ko piiwun tawnoo kun ko gibi dans les années 90, kon ko ɓe innata kon les objectifs du millénaire pour le développement, ka tawata haray Conakry Vision 2020, hino tawnano e muɗum gibi tan Lansana Conté, wi'ugol ndaara e ɗin piiji waɗeteeɗi fii yo saare meɗen nden enen kadi nde labe moƴƴa, fii yo nde wonu nokkuure nde tawata yimɓe ɓen haray ɓe wuggitanto. Donc ko gibi on tuma ɗi projet ji échangeur waɗano, ɗi tawata ɗin tan kañum Alpha Condé, o profitori kanko kadi anndugol makko wano o waaway kaasude ɗi mouvement de grève ji e manifestation ji. O ndaari ɗin artère ji njani, ɗi tawata ɗin haray échangeur no haanano waɗeede ɗum. Sinaa ɗum hannde ɗo ni tigi tigi ɗen anndi priorité ji haananooɗo waɗeede fewndo échangeur ko ka rond-point aéroport. Parce que eɗen anndi aéroport on ɗon ko ɗo woni nokkuure aranere tawata koɗo ari ko adotoo taw yiide ka leydi meɗen. On no rond-point eɗen anndi si ndungu hewti haa honto on rond-point ɗon o ara o heewa. Awa échangeur non ko sifa kon ko woni ka rond-point aéroport ɗon ko sifa ɗum ɗo waɗete. On ɗon non o yii ngaygi waɗaangi ngi ɗon, o yii kañum kadi ponji waɗoyaaɗi ɗin ka dow, kono ɗum ɗo woniri, o yii kadi rond-point wonɗo nder ton. On ɗon non ko combien de temps o ƴettuno waɗugol? Ma immoɗen aren par exemple wano Matooɗo ɗo, on artère tawɗo on mo yaltude kañum kadi ka aéroport ɗon inna no hammirde telle zone Mato ton. Est-ce que wano taniri ɗa landanooki ɗon taw haray échangeur no? Wano non kañum kadi sa immike iɗa ardirde wano Kenyen, iɗen anndi échangeur no waɗa ɗon. Wano sifa ɗum ɗon on fof on route principale ɗon taw, ko ɗum ɗon haanano haray watteede yila e muɗum. Kono anndugol maɓɓe haray manifestation ji no fuɗɗi, Colonel Laye Mamadi waɗi ɗo d'une pierre trois coups. Premièrement, waɗugol maɓɓe o échangeur ɗo, no tawa e muɗum waɗugol no heɓa no huɓindora nden nokkuure ɗon, sooda ɓen soodeteeɓe, waɗa ɗin chantier ji ɗon ɗi tawoyji haray si innama ɗo jooni manifestation ma grève, nden nokkuure ɗon hannde kadi haray ɗum ɗo wayataake waɗeede ɗon. Ça c'est un. Deuxièmement, kañum kadi ɗon annditi kañum Colonel Laye Mamadi ka arno ka juulirde Bambeto, après ka ɓe fuɗɗino waɗde ko ɓe waɗi kon, par exemple, ka ɓe innitirno aéroport on, divorce on ka fuɗɗino waɗde hakkunde makko e jeune ɓe ɓen ka axe, o immino o ari ka juulirde, o yi'i onon fof ɗin photoji ɗon ka tawno yimɓe yaltaano. Donc hollugol no wondema hannde kadi han jooni ko populaire, o waɗi sifa o chantier ɗo mo tawata ɓe profitay ɗon, ɓe ƴettora ɗon image ji, holla awa han jooni ko populaire partout en Guinée. Donc une façon pour lui de se réconcilier avec les jeunes de l'axe. Donc ko deuxième objectif. Troisième objectif et non des moindres, hiɗen anndi sanction ji CEDEAO ɗin hiɗi fokkiti ɗo, duwa ɗi waɗeede bientôt. Ɗi tawata ko ma kadi ɓe heɓa nun hari image ji bien avant nun hannde ɗo, ka ɓe waawayno hollude sifa ko ɓe Malien ɓe ɓe waɗno ton. Hiɗen anndi Assimi Goïta e o mo ɓe innata on ɗo Choguel Maïga, hiɗen anndi ɓe waɗno manifestation gigantesque mo ɓe faaminanno ɗon opinion internationale on, wondema Malien ɓe ɓen hino tawti ɓe, Malien ɓe ɓen hino jonni ɓe les 5 ans ɗi ɓe lanndino ɗin. Tellen ɗon non discours on hiɗon anndi o changino, de 5 ans ɓe ari 3 ans, de 3 ans ɓe ari 2 ans, hannde ɗo hannde kadi ko haala une année wona e négociéde. Ko ɓen ɗon non hikkino yeeso, wonno tappude ɓerɗe muɗum faamina kamɓe, hiɓe waawi dartaade ray communauté internationale. Donc ɓee ɗoo non kadi anndugol maɓɓe ɗin sanction ji no suti, ko maa ɓe heɓa ɗin image ji ɗi ɓe waɗoyta montage, ɓe inna han jooni kañum Colonel Laye Mamadi, ko populaire, mo mari chantier ji ɗi o memmini, donc haray ko ma o jonne tan fii ɗin chantier ji ɗon. Ndaare tun haray o chantier ɗo ko 30 mois o wi'a, on 30 mois ɗon ko 2 ans et demi ɗum hawroyta. Watte non on 2 ans et demi e ɗi ɗi ɓe heɓi ɗo ɗi, ndaaron ko combien de temps ɗum hawroyta. Annditoyon non oya fuite innanooɗo on ko chronogramme transition mo ɓe innunoo ɗo ko fuite, ko haa senngo on to yawnoo. Mo yawnoo haa 2024. Hiɗon annditi 2024 on kadi ko senngo honto, haray ko lebbi honɗi wowlanoo ton. Donc ɗum ɗo fof ko honɗum wonɗen e ƴuɓɓindirde ndir ton, ko fii on waawa faamude manipulation mo kañum CNRD woni e waɗde o e o chantier ɗo. Aren non jooni dans le fond réellement, ko honɗum woni jamaa on haani faamugol e o chantier ɗo. Aran non ɗum tawa o chantier mo wonɗon e yiide ɗo, yimɓe ɓen lannditaaki ko haa honto cuuɗi liɓete takko ɗon. Yimɓe ɓen lannditaaki ko honɗum e honɗum woni o chantier ɗi échangeur ji ɗo waawoyta memoyde e muɗum. Hannde ɗo ka information ji ɗi men henndi ɗin taw, wondema e hoore bretelle tawɗo on ko route nationale, route principale on, c'est-à-dire iwrirgol Hamdallahi hammiroya Koza on, ma iwrirgol Koza tippora Hamdallahi on, ɓe inni 1 kilomètre wonay impacté terlen ɗon. Senngo transversal wan kal kal iwrugol ngol centre émetteur hamma aéroport, ma iwrugol hamma aéroport on yiltiroyo terlen centre émetteur on, ɓe inni terlen ɗon kan 500 mètres wonay touché. Est-ce que non hiɗon anndi ko honɗum woni 500 mètres ka ɓuri fanɗude kon taw? On 500 mètres ɗon kañum kadi toucheteeɗo ɗon, est-ce que ko de long en large, ka ko de droite à gauche wona e waɗireede ɗum? Donc en réalité, jamaa on hino haani wattande yila annda ɗo taw, o gare voiture wonɗo ɗon ni fewndo ɗo wona ɗo yewteede fii mum wonɗo Bambe ton, e station on, e kala kon ko innetee immeuble ji wonɗi takko ɗon ɗi wonay impacté. Est-ce que no jamaa on sensibilisama terlen ɗon on? Accon hakke. Est-ce que ɗum ɗon jamaa on sensibilisama e muɗum, yewtama ko honɗum wonata ɗin conséquences ji ɗum fewndo ka tawata ɗo hiɗen anndi ko liɓo cuuɗi tun ɓe woni e waɗude fewndo ɗo? Est-ce que ɓe wonooɓe impacté ɗum ɗon ɓe yewtama fewndo hannde ɗo ni ko cuuɗi jelu woni hawrete e muɗum, ko cuuɗi jelu woni kaasete e mum, ko butiki jelu woni ko dirnete, ko taabe jelu woni ko egginte? Est-ce que ɓe riverains ɓe wonɓe takko ɗon ɓe, ɓe anndinaama fewndo ɗo ɗum? Ça, c'est la première question. Deuxième question on kañum kadi, hiɗen anndi chantier on ɗo ni ko ceeɗu wona ɗo taw ko ndungu kadi waɗoyta. Est-ce que jamaa wonɓe takko ɗon ɓen, ɓen ɓe tawata yer liɓanaaɓe si gaynaama liɓaneede, egginteeɓe si gaynaama eggineede, ɓen heddotooɓe ɗon kadi nduggu ko tawata immoto ɗon, maa si wonoyi ndungi kañum kadi loope waɗoyooje ɗon ɗen? Est-ce que wonɓe takko ɗon ɓen hino anndi réellement ɗin conséquences ji ɗon taw hoore maɓɓe par rapport e o projet ɗo? Est-ce que communication njano waɗi e sensibilisation e préparation psychologique taw fii dédommagugol dédommageteeɓe, eggingol ɓen egginteeɓe? Est-ce que ɗum ɗo waɗaama? Troisième et non des moindres, en attendant on chantier waɗude ɗon, est-ce que koye bretelle woy koye tawata haray ɓe hoosani ɗon laawol ka yimɓe doit rewde? Parce que toujours est-il que ko chantier on wona e waɗeede, kono est-ce que yimɓe ɓen ɓe accay rewrugol habitude ji maɓɓe ɗin waɗugol ngol, immagol ngol yaha par exemple golle, est-ce que ɗum ɗon accay? Ɗum ɗon accata en attendant yo chantier on waɗude, yimɓe ɓen ko ma ɓe gollitira nokkuure nden ɗon. Est-ce que non haray alternative ji déviation ji waɗaama, tawji ko yonooji hara yimɓe ɓen kadi sonjotaako ton? Ɗin déviation ji waɗaama, waɗaaɗi kañum kadi, est-ce que calculaama par exemple kadi côté sécuritaire on, si innama par exemple yo goɗɗo ino rewnireede wano senngo ley berɗe ɗen, parlant justement berɗe ɗen taw, est-ce que kanje kadi, parce que on fof en yiiɗi image ka tawata senngo berɗe ɗen ɗon, kere ɗum maɓɓe ari ɓe waɗi ti peinture ji ɗon senngo ɗen berɗe ɗon. Est-ce que ɗen tigi berɗe ɗe memetaake ɗon? Si tawi non kañum kadi hara déviation ji waɗete ton, est-ce que côté sécuritaire on wano rewrirgol terlen grotte je ɗen ɗon, ko ɓe innata ɗon terlen ka grotte kaaki mboori ndin ɗon haa yewtoya ley ton, est-ce que jamaa on haray ko sécurisé si goɗɗo par exemple ƴetti motooru muɗum ɗon à 2 heures du matin par exemple, ma 23 heures, ma minuit, ka tawata ɗon hara est-ce que lampadaire je no waɗa, ka tawata goɗɗo ino waawi ƴettude motooru muɗum ɗon, o ronke attaqueede, yane e makko, o jatte ka o jogi? Est-ce que ɗin ɗon fof calculaama? Est-ce que ɗen otooje tawɗe kadi ɗe rewoyay jooni ka quartier ji, ɓen ɓiɓɓe e fayɓe wonɓe nder ton kañum kadi, est-ce que calculaama si otooje tappoyta to yimɓe? Donc, ɗii ɗoo fof ko piiji ɗi tawata impact de faisabilité taw waɗete si a waɗete sifa on chantier, ndaara conséquence waɗeteeɗo on, waɗitoowo on, batte waɗoowo on e jamaa on ɓen, saakite moƴƴa yewtere nden, ɓen tawɓe ɓen haray no hoɗi ɗon. Ɗii ɗoo piiji fof ɓay tun CNRD kañum ko faalaa waɗude kon, ko ɓe hendo tun objectif maɓɓe on. Ɗii ɗoo fof communication waɗaali e mum. O yii taw ɗo déjà de passage, o image taw ɗon ɓe inni ko ɗum ɗo wonno maquette on, mo tawata réalité après vérification, tawano ko on image ɗon kañum kadi wonno ko gollirano côté Côte d'Ivoire en 2017, fewndo tawno Côte d'Ivoire kañum kadi no waɗude o ɗuma échangeur maɓɓe wi'etee ɗon Colibra. wontuɗo on ka côté ka ɓe innata ɗon Treichville, hammirgol ngol ko honno ko côté Gabon ka ko honno mi yeggiti inɗe ɗen ton. O yi'i on image ɗon ɓay ko ɓay tolewi waɗi yimɓe ɓen dénonci moƴƴa wowli fii on amateurisme ɓe waɗi ɗon. O yi'i publication ministère des travaux publics on, ka ɓe retiri on image ɗon, ɓe waɗi non véritable maquette on tigi tigi. O yi'i combien de fois c'est des amateurs. Ɗum ɗo fof holli ko improvisation wona e waɗeede. Holli haa honto hannde ɗo ko haa yi'en tun ɗum ɗon hino waɗa, parce que ka tefugol, ka ndarta moƴƴa, en taway sérieux alaa e ɗe golle ɗe ɓe woni e waɗde ɗo. Sinon, comment comprendre sifa o projet ɗo, mo tawata waɗete hara ko fewndo inna pose de première pierre, yimɓe ɓen anndata fii muɗum? Fii honɗum yo taw hara naa ɓen hoɗuɓe ɗon arete taw waɗee de porte à porte, ɓe contacte, ɓe yeete wondema ndu suudu mooɗon ɗo ndu hawrete e muɗum, ndu dirnete, maa ɗum bulldozer ji aray waɗa ɗo, maa ɗum janɗe arete hibbe ɗo, maa par exemple ko ɗo men arata men waɗa base vie, maa ɗum ko ɗo base logistique waɗete. Parce que sifa on chantier ɗon, mo lanndi taw déjà taw espace, fii ka matériel joƴƴinte, ka conteneur ji joƴƴinte, ka camion ji gaarata, ka citerne ji wonata, ka yarnooɓe ndiyam, ainsi de suite. Ɗiɗo piiji fof, est-ce que CNRD on hari ari communiqué, gouvernement on en réalité arino taw communiqué e majji moƴƴa? Est-ce que ɓe ndaari impact environnemental on taw? E wano par exemple on gare routière wonɗo Bambeto ɗon, est-ce que ɓe ndaari conséquence ji ko boutique ji jelu hawrete e muɗum, maa ɗum si ɗin boutique ji hawrama e muɗum, ko famille ji jelu wonata impacté, fewndo ka tawata ɗo yimɓe no hattini e sonjagol, fewndo ka tawata ɗo mo kala no maapi ko honno par exemple heɓirta ngen muɗum on, ko honno on tigi yaltirta bimbi, yaha golloya immo arta. Honno waɗi si ɗen memminde ka haala ɗo fow? Ko parce que hannde ɗo ɓe faaminanay on wondema ko ko moƴƴi tun o projet mari. Ɓe faaminanay on hannde ɗo ko yiɗugol yimɓe nokkuure nden ɓe woni e waɗude. Alors qu'en réalité ko projet ɓe woni e déroulude. On projet ko honɗum? Ko ko mi wi'i on kon, so yi'i ɓe inni par exemple wano Cosa kañum kadi ɓe waɗoyay ɗon golle, alors que Cosa kañum kadi échangeur goo no duwa waɗeede ɗon. Ko yo ɓe heɓu no ɓe waawa contrôlirde ɗi nokkuureeji ɗo, parce que ɓe anndi si innaama ɗo jooni manifestation ko ɗe nokkuure ɗo ɓe ɓuri hulude hannde ɗo. Donc, nde ɓe holla on ko innetee kon ko impact positif, menen ko mi woni on e hollude kañum kadi ko ɗin impact ji négatif ji ɗi tawata ko ɗin ɓe woni on e suuɗude. Ko rôle amen mi woni e joude. Presse on, hinaa on train tawɗo o ari à l'heure o yewtata fii muɗum. Ko on train tawɗo o ari en retard, ko ɗum menen min yewtata fii muɗum. Donc menen naa menen woni communicant ɓe maɓɓe wowlooɓe kon ko tawata haray ko ɗum ɓe faalaa e fow wowlu. Yaltinangol jamaa on ko kadi tawata haray ko ko moƴƴi kon tun. Suuɗa jamaa goonga on ko tawata kon kañum kadi haray sonja maɓɓe no nder ton. Donc ɓe aroyooɓe fow nanga wi'ugol ɗo wonde ma o ko men contre projet on, naa contre projet on men woni. Ko men woni contre ko manipulation wonaaɗo e waɗeede on e sonja mo jamaa on heɓoyta kon kadi e o projet ɗo yo gaynude. Alors que non, en réalité, no mi wiiri on non, réflexion waɗaali e mum. Parce que si réflexion waɗi e muɗum, ɗi cuuɗi fow fuɗɗaaɗi liɓeede, gibi inna hino liɓeede, wano par exemple Kaporo Rail ɗo. Haa weetaango hannde ɗo, ko honɗum waɗa e ɗen nokkuure? Haa weetaango hannde ɗo, cuuɗi ko liɓaa fow, ko honɗum wona e waɗeede mum? Parlant justement e liɓo cuuɗi, o yii kañum kadi ka suudu Alhaji Sellu Dalen, ndu ɓe liɓanaa ndun ɗo, projet maquette mo ɓe wanno on ɗon, tawnooɗo ko lekkol duwanooɗo waɗeede justement on zone commune de Ratoma ɗon, mo tawata ɗo e ɓe addo ɓe joƴƴinana on ɗon, yimɓe ɓe Ratoma ton, ko immugol addoya mo Dixinn to. O yii combien de fois o régime ji wonɗi arde na yiɗuɗi moƴƴa Ratoma. Sinon hiɗon annditi ɗum ɗon, hinaa e invention, mi wowlan non min inni, on ɗuma waɗaaɗo ɗon, on lekkol waɗaaɗo ɗon, tawata haray étude waɗete no fii makko inne ko ɗon o waɗete, ɓe anndaano hay déjà taw si ɓe heɓayno goonga e terrain on. Ko ɗum ɗon taw faamoton an non ko improvisation waɗaaɗo. Sinon pourquoi, si tawi awa par exemple non jooni awa o gouvernement ɗo kañum o sanzano ɗo tawa ko o CNRD arayno. Ko on tawa on lekkol ɗo waɗayno, donc en anndi arayno ko ɓe yalti ɗum Alhaji Sellu ka suudu maɓɓe ɗon si ɓe adda ɓe joƴƴina ɗum ɗon. Donc ɗum ɗo holli on haa honto ko improvisation waɗa. Déjà taw certaines indiscrétions, in annduɓe ɓen en matière d'ingénierie ɓe men yewtidi e muɗum, ko inni o maquette mo ɓe yi'i ɗon, ɗin salle de classe ji 18 ji fof wowlaaɗi ɗon fii muɗum, anndugol espace mo suudu Alhaji Sellu Dalen ndu wonno e mum, ɓe inni ɗum ɗon heƴataa e hoore muɗum. Ɓe inni déjà taw sol wonɗo ɗon on, ko tawata kon ko takko maayo woni, sifa on chantier ɗon waawetaake waɗeede ɗon, ronke hewteede e cuuɗi woɓɓe goo kañum kadi. Awa wano non kañum kadi o maquette mo watino ɗon yiwde ɗaa, mo tawi haray ɓe itti jooni image ji muɗum, on waawataano yonude ka nokkuure ɗon, sans que yo taw haray par exemple station on fof e gare routière on, e senngo wano wi'en mari faalaa de la publicité gratuite, ɓe tawata haray fewndo ɗoo ni goɗɗo yiɗantaa ɓe, e hoore ko tawata usine maɓɓe on sumi, yo taw ko sifa ɗun ɗon kadi arete waɗee galerie, accon hakke galerie maɓɓe on ɗon kañun kadi innee ko eggintee ɗun maa ittee ɗon. Kala ɗin immeuble ji ɗi annduɗon ɗin, gibi ka wi'eteeɗaa ka magasin, maa ka inneteeɗaa gare voiture wano ɗuma honno Gongoore on, gibi ɗon on fof haray ɗin cuuɗi ɗi annduɗon ɗon fof immeuble ji ɗi yimɓe hoɗi e muuɗun, ɗin ɗon fof haray no waawa wonde haray ko ɗi impacté. En tout cas, wi'ugol ngol ko on 2 fois 2 waɗirtee senngo ɗaa, giratoire waɗoya dow, ngayka kan waɗoya ley ɗon, ka tawata haray ko 2 fois 1 voie. Ɗin ɗon piiji fof, si on ndaarii ɗi, on taway ka gite, ɓay ɓe innay yitere ƴettataa donngal, kono no anndi ngal teddungal. Awa, ko wano non kañun kadi, si en ndaarii wano terrain mo Alhaji Sellu Dalen suudu mun ndun liɓaa e mun, en ndaarii o maquette mo ɓe yaltini ɗon fii lekkol, a taway ɗun waawataa heƴude ɗon. Wano non kañun kadi, o mo ɓe inni ɗaa chantier on échangeur, o waawataa e heƴude nden nokkuure ɗon, tant que yo taw ɗin immeuble ji, wano par exemple on pharmacie wonɗo ɗon, on arrêt de bus wonɗo ɗon, sanke ɗin ɗon fof yo ɗi ronki tuuseede. Ɗun ɗoo fof non, est-ce que CNRD on communiqué e hoore muuɗun? Est-ce que ɗun ɗoo fof yewtaama fii mun, jamaa on anndinaa? Awa ko ɗun ɗoo kadi woni ko habbii on si waɗa e nder ton. Donc haray wattanii yila moƴƴa anndon manipulation haa honto CNRD no waɗde hoore meɗen ɗoo, anndon kadi haa honto objectif maɓɓe on ko fii wawgol kaasugol élan de résistance e mouvement de lutte ɗi wonɗi e waɗde ɗin e hoore ɗun ɗoo. Sinon, comment comprendre yo taw e nder Conakry on fof, caméra de surveillance ɗi ko ɓura waɗeede ko e hoore axe on? Comment comprendre, par exemple, malgré l'insécurité taw ɗon haray no terle wano Kagbelere ndin, ma insécurité taw ɗon hino senngo Matotori ndin, et ainsi de suite e nder quartier ji Conakry ɗin wano Dixinn, Landréah e ko nannditi e muuɗun, terlen ton caméra de surveillance ji ɗuuɗiraa ton. Fii honɗun ko e hoore Bambetowal ngal ɗoo ɗun ɓura waɗeede ton? Anndi ton non pour la première fois caméra de surveillance ko ata waɗeede ka rond-point Bambeto ɗon tigi, fii yo ɓe waaw contrôle de ɓe annda si innaama ɗon mouvement de contestation hino waɗude. Donc, ɗii ɗoo fof ko huulaa ɗun haa moƴƴa waɗa, waɗiraaka nii tun. Ɓay non haray en alaa juutinde yewtere meɗen ɗen ɗoo moƴƴa, hiɗen attaquude deuxième point on, mo tawata on, on nanii ɗoo, on janngii o tribune, on nanii kañun kadi ko yewtaa kon e nder émission de radio goo, ɗi tawata ɓe yewti e nder mun wondema kañun Monsieur Ousmane Kaba, e hoore ko ɓe contesti kon fof ko yewtaa hoore maɓɓe ka wullitagol, ko ɓe inni wo ko cabale ethnico-médiatique waɗa e hoore maɓɓe. Fii honɗun mot ethnico on waɗa nder ton? Fii honɗun? Ko honɗun woni ka ɓe huuli ɗon wi'ugol ngol awa ko côté leƴƴi leƴƴiyaagal ngal haray ɓe wona e attaqueede? Très simple. Ko parce que on émission mo ɓe wowluno ɗon fii mun Mirador ka radio, ka o ɗuma honno radio wi'eteeɗo Fim FM. Ko parce que e nder on émission ɗon, Fulɓe nayo hino nder ton. Aran on e maɓɓe ko Koto Akumba, ɗimmo on ko Taalibe Bari, tammo on ko Aamadu Wuuri, nayaɓo on ko wi'etee ɓen Frère Jam. Sabu ɓee Fulɓe nayo wonɓe nder ton, ko ɗun ɗon kañun Monsieur Ousmane Kaba woni e huulude. Sinon o waawataa wi'ude ka tawata ɗon leƴƴi ɗin fow ley no e nder on émission ɗon, Kabaajo hino nder ton, kañun o wi'eteeɗo kañun kadi Jallo Wasulunkeejo hino nder ton, on tawɗo on haray ko Kamaraajo hino nder ton, on tawɗo on kañun kadi ko o Sumaajo hino nder ton. Leƴƴi ɗin fow hino hawtondiri nder ton. On tawɗo on kañun kadi ko wi'eteeɗo ko oya honno, konno e ɓe innata mo moodi ko Antoine ka konno moodi o wi'etee, o journaliste mo ɓe ƴetti neeɓaali ton, ka ko Damien wonɗo ton. Ɓee ɗoo fow ko e leƴƴi ɗin fow Lagine no nder ton. Jaakankeejo kañun kadi no nder ton, parce que o yi'i ɗon on ɓeyta Jaara e Girasi. Moodi Lagine fow hino hawtondiri on émission. Kono sabu ko o anndi kon tun ɓee Fulɓe nayo hino e nder o émission ɗoo, ko tawi ko maa o wowlira fii ɗun ɗon on. Yi'on non haa honto kañun Monsieur Ousmane Kaba, haa honto himo marani wonde ɗii leƴƴi leƴƴiyaagal e nder discours ji makko ɗin. Fii honɗun non wonɗen e yaltinirde kan haala ɗoo? Ko fii yo anndu taw déjà ɓen ɓe o woni e wowlude ɗon fii mun, si mo anndunoo moƴƴa o tawa e ɓen haray ko ɓe Fulɓe no gasa ka inɗe maɓɓe tun. Kono en réalité ko tawɓe ko multiculturel ɓe. À titre d'exemple, lorsque vous prenez le nommé Monsieur Amadou Oury, lorsqu'il commence à parler dans l'émission, il dit toujours qu'il salue le triangle Nyonso-Moridou, Koyin et je pense Kerouané, en tout cas quelque chose comme ça. C'est dire donc, toutes ces personnes-là citées savent parler au moins deux langues nationales du pays. Le nommé Talibé, bien qu'il soit Talibé Bari et qu'il soit de Mamou, c'est quelqu'un qui vous parle couramment le malinké et qui vous parle couramment le pulaar. Sans parler du soussou, parce que c'est des gens qui ont étudié en Basse-Côte. Monsieur Diang, qui est un doyen. Lui, d'ailleurs, c'est récemment lors du décès de son père, et nous profitons de l'occasion pour lui réitérer encore nos condoléances par rapport au décès de son père. Son père, c'est quelqu'un qui a servi en Guinée forestière. C'est quelqu'un qui a été du côté de Lola pendant tout le service. Et Monsieur Dian, c'est quelqu'un qui est né là-bas ou qui a grandi là ou qui a toujours attache dans ces zones forestières. Alors, comment prétendre que monsieur, par exemple, Dian Barry, pourrait être ethnique dans ses propos ou qui pourrait avoir un sentiment ou un comportement ethnique ? C'est vraiment pas du tout connaître les hommes qui composent cette émission ou bien ces cadres auxquels il est en train de faire allusion. Ou bien lorsque nous parlons de monsieur Akoumba, monsieur Akoumba, son côté maternel, c'est le Mandeng. Lui, d'ailleurs, il le parle dans les émissions où il dit que son côté maternel, c'est des gens de Kouroussa. Lui, il est de Koumbia, mais même Koumbia, c'est une zone cosmopolite où vous avez toutes les ethnies qui composent cette région. La région de Basse-Côte, nous l'avons dit et nous insistons là-dessus, ce ne sont pas que les Soussous, ce sont les Tchapi, ce sont les Nalou, ce sont les Landuma, ce sont les Migi Forêt, ce sont les Baga qui composent cette Basse-Côte, sans oublier aussi ces Peuls, ces Malinké et ces forestiers qui composent cette zone qui est la Guinée en miniature. Ça se comprend. C'est le lieu où tout le monde se rencontre parce que c'est le lieu où justement vous avez ces côtes. Et au niveau de ces côtes, vous connaissez très bien que toutes les civilisations se forment autour des cours d'eau ou au niveau des berges ou au niveau de ces plages. Donc, lui, monsieur Ousmane Kaba, lorsqu'il parle de cabale politico-médiatique ou ethnico-médiatique, c'est une façon très biaisée pour une personne qui aspire à être dirigeant dans un pays comme la Guinée. Mais il n'est pas à sa première fois. Vous vous souvenez, lors de sa tournée en 2010, quand il faisait partie de cette délégation qui était venue rencontrer la diaspora se trouvant aux États-Unis lors de son alliance avec le RPG, dans cette alliance RPG Arc-en-Ciel, vous vous rappelez très bien de ses propos où il avait justifié pourquoi il s'était, par exemple, allié, lorsqu'il avait fait cette alliance contre nature de son parti le PLUS à l'époque avec le RPG Arc-en-Ciel. Parce que il faut quand même rappeler que le PADES aujourd'hui, c'était d'abord le monsieur Ousmane Kaba, docteur Ousmane Kaba était dans un parti qui s'appelait le PLUS. Et ce parti, le PLUS, qui avait fait une alliance avec monsieur Alpha Condé, c'était une alliance contre nature, mais malgré tout, puisque lui, c'est la Haute-Guinée, et parlant justement de la Haute-Guinée, puisque lui, il est de la Haute-Guinée, il s'était allié à l'époque avec celui-là qu'il estimait être, qu'ils avaient la base électorale commune et qu'ils avaient aussi la même ethnie. Donc, s'il y a aujourd'hui une dénonciation que nous devons faire, c'est ce comportement de monsieur Kaba, dont d'ailleurs le parti, tous les membres qui composent le parti, en plus d'être de la même ethnie, portent pour la plupart à 80% le même nom de famille, donc les Kaba. Donc aujourd'hui, monsieur Kaba, vous devez faire beaucoup attention et éviter de faire ces sorties. À chaque fois que vous parlez, vous allez sur ce terrain ethnique. On se souvient tous aussi de cet audio qui avait fuité où vous étiez en train de parler de cette ruse des Peuls, où vous étiez en train de parler justement du fait qu'il fallait protéger cette calebasse. Vous vous rappelez très bien, tout cela, ce n'est pas fortuit. Et vous, vous devez vous départir de ça. Pour ceux qui ne savent pas, l'école UNC a eu son succès du fait que vous, lorsque vous aviez à un moment donné changé le personnel de votre université Kofi Annan, en ne mettant que des gens issus de la même ethnie que vous, les élèves, les étudiants à l'époque n'avaient pas apprécié cela, n'avaient pas apprécié cela, et les parents d'élèves avaient décidé tout simplement de retirer leurs enfants de votre établissement pour aller les inscrire à l'UNC. Ça, c'est juste des rappels historiques que nous sommes en train de faire. Tout cela, pourquoi nous le ressortons ? C'est pour dénoncer ces discours ethniques que vous avez, pour dénoncer ces positions ethniques que vous avez, malgré le fait que aujourd'hui vous êtes quelqu'un qui aspirait à être un chef d'État dans un pays. Si vous, vous avez par malheur un jour, vous avez la chance d'être président, c'est que nous, nous devons prendre nos têtes parce que vous n'êtes pas un rassembleur. Vous êtes toujours en train de regarder les gens par ethnie. Sinon, ce passage de votre texte n'avait pas lieu d'être. Ça, c'est une chose que nous déplorons et que nous condamnons avec la dernière énergie. Donc, mi arta yewtere nden ɗo e Pulaar, kañum Monsieur Ousmane Kaba, ko yalti ɗo o ɓarindi ɗon, kon ko wonno ɓarindaade, o wi'a on émission waɗnooɗo ɗon, ko ethnique, ko médiatique wona e wonno e waɗeede makko acharnement, e ka wonno e wiide ɗo wondema ko cabale wona waɗeede contre makko, ko wonno ɓarindaade ton ko yimɓe nayo tawɓe haray ko iwruɓe e leñol gootol ngol e nder on émission. Ɗum ko wi'eteeɗo Taalibe Bari, Amadou Wuuri, e wi'eteeɗo Doyen Dieng, e wi'eteeɗon Koto Akumba. Ko ɓee ɗoo fow woni haray ɓay ko iwruɓe, haray ko wi'aaɓe ko Fulɓe, ko ɓee ɗoo wonnoo ɓarindaade. Abubakar Jallo ko Jallo yettete, kono eɗen anndi ko Pullo Wasolon. Ɓee ɗoo fof haray kanko non ka o faani ɗon kañum Docteur Ousmane Kaba, ko wi'ugol awa kaka leƴƴi leƴƴiyaagal wona e attaquereede. Alors que non si mo anndunoo moƴƴa, o wi'etee ɗon par exemple Amadou Wuuri, ko tawɗo haray senngo makko goo, ko senngo ɓe Koyin, senngo makko goo, ko senngo ɓe tawata haray ko e Haute Guinéeri ndin. E jibinannde makko, maa janɗugol makko, maa ɗum janngugol makko, ko e senngo kañum kadi ka innirtee Foore on ɗon. Wano non kañum kadi Doyen Dieng. O yi'ii ɗoo fewndo kañum baaben Doyen Dieng feƴƴinnoo ɗoo. Mo tawata on, hiɗen anndi Doyen Dieng, himo mari kañum kadi lienji e senngo Côte d'Ivoire on. Hiɗen anndi kañum kadi wano mawɓe makko ɓen ko côté Loola wonnoo, haa fewndo Alla ƴettiti ɓe, yo Alla hinno ɓe yaafoo. Ko goɗɗo tawɗo haray o alaa e on senngo leƴƴi leƴƴiyaagal. Parce que en wowli, en wowlitike, Pullo nanngete tun e wi'ugol ko o ethnique jo, alors qu'en réalité, si no woodi ɓurɗo tawde haray waawataa waɗude racisme ko on Pullo. Parce que Pullo on taw ko kanko ɓuri haylaade e nder leydi Lagine ndin fow. Ko kanko yi'ataa hino immoo yaha, yaha e kun fulawa on ɓurkun e ñokkaade e nder Foore, haray tawa Pullo hino udditi ton boutique muuɗum, maa no waɗi non table muuɗum, hino ɗaɓɓa ɗon nguure muuɗum. On ko honno tawirta o waawaa wi'ude kanko o yiɗataa yimɓe ɓen, alors que toujours himo ka jananɓe ɓen? Aw ko wano non, wano baaben kañum Doyen Dieng, ko fonctionnaire ɓe wonnooɓe servirde tellen Guinée forestière ton. Wano non Taalibe Bari, ko mo Maamun, kono o wowlante Pulal wasi haray ko, o wowlante Maninka wasi o Pulal, o wowlante kañum kadi Soso, no woniri non ko senngo Basse Guinée o janɗi. Monsieur Akumba ka wowletaake, kanko souvent o wi'ay, neene la makko on ko senngo Kursa, ko baaba la makko o woniri senngo Kumbiya. Ko senngo Gaawal on. Jooni non senngo Gaawal on ton, hiɗen anndi taw déjà Gaawal ko nokkuure nde tawata ko leƴƴi ɗin fow arno hawtinde ton. Fii honɗum wonɗen e yaltinirde ɗum? Ko dénoncugol kon ko tawata hara Monsieur Ousmane Kaba na aranum maɓɓe ɗoo ni immagol waɗa sifa ɗin discours. Hiɗen annditi 2010, fewndo deuxième tour on, entre premier, deuxième tour on, alliance wannooɗo on entre RPG Arc-en-Ciel, RPG e partiji luttuɗi ɗin, wi'anoo ɗum ko RPG Arc-en-Ciel on tuma. Monsieur Ousmane Kaba hari on tuma ɓe udditaali o PADES maɓɓe, hari ko parti maɓɓe on ko Plus wi'etenoo. Ɓe immino ɓe ari États-Unis, ɓe waɗi ɗon discours mo tawata ɓe yewti fii honɗum hannde ɗoo ko ma trois contre un o waɗee contre Fulɓe ɓen on tuma. Donc, na hannde o fuɗɗi hollugol ngayngu makko senngo Fulɓe ɓen. Monsieur Ousmane Kaba ko duwaaɗo boycotteede ka lekkol makko. Parlant justement lekkol makko on, hiɗen anndi yimɓe ɓen ko no wonirnoo non ko on université ɗon atino wonde première université privée la Guinée. Yimɓe ɓen yawno winndi ɓiɓɓe muuɗum ɓen hari ko ton janngaynoo. Kono à un moment donné, ko honɗum Monsieur Ousmane Kaba waɗi? Ko changugol personnel makko on, yaltina kala ɓen tawnooɓe ko Fulɓe e Soosooɓe e nder ton e forestier ɓe, o waɗi fow Maninkaaɓe wonɓe e jannude. Yimɓe lekkol ɓe wonnooɓe nder ton, ɓe yi'i haa honto ségrégation mo ɓe wonnaa waɗeede on, mawɓe maɓɓe yaltini ɓe nder ton, ƴetti winndoyi ɓe UNC, waɗana ɓe ɗon publicité gratuitement. Ko non o école UNC heɓiri valeur muuɗum on, fuɗɗi heɓude kañum kadi succès ji muuɗum ɗin. Donc, na hannde Monsieur Ousmane Kaba fuɗɗi waɗde ɗi piiji. Jooni non ko ɓee ɗoo non woni e wi'ude kañum hino fokkitani yahugol ɗaɓɓoya laamu. Annditi kañum kadi o audio fuitunooɗo ɗoo en 2017, 2018, fewndo kañum 2018 pour être plus précis, ka Monsieur Ousmane Kaba yaltinno on audio wi'ugol ngol, si tawii goɗɗo hino ronndii horde, kosan no nder ton, on duwaaka waɗde guerre. Ko o faandinoo ɗon on, wondema kamɓe Maninkaaɓe ɓen ɓe duwaaka gerude ɗoo haa kosa e ngun laamu tawngu ngun ko laamu Alpha Condé on tuma. Donc en anndii taw déjà, kanko toujours ka woni e hammirde ko Haute Guinée on, ko Haute Guinée on. Évidemment, kanko parti makko mo waɗi on, 80% compose ɓe parti makko on, ko iwɓe e leñol gooto, ko iwɓe leñol gooto ngol, tawɓe kadi hay e déjà ko yettoore wootere nden. Kaba, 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 Kaba. A wowlay ɗo Kabaaɓe yimɓe 10 e goɗɗum si yoya non, Maninkaajo goo, Kondeejo gooto, yoya Traoréjo gooto, et ainsi de suite. Donc, ɗum ɗo fof no holli kañum Monsieur Ousmane Kaba, ko haanaaɗo dénonceede ɗi comportement ji ɗi o wonaa ɗo. O yeggitaali kañum kadi ko wi'unoo ɗon, wondema Fulɓe ɓen ko anndiraaɓe comportement tawɗo wi'etee ko janfa non. Alors que non, en réalité, ko ƴoyre. Enen tigi en wowlay ɗum ɗo, ko wi'en hinaa en ƴoƴuɓe, naa ƴoyre marɗen, ko janfa wonde woɓɓe e meɗen wondi. Kono est-ce que ɗum ɗon on haray ko sabu ɗum ɗon no waawi ƴetteede wi'ee hannde kadi ko Fulɓe ɓen fof woniri non? Donc, monsieur kañum Ousmane Kaba, hiɗen haani dénoncugol, boycotten lekkol makko on, boycotten activité ji makko ɗin, parce que ɗin comportement ji ɗi o woni waɗde ko comportement ji ɗi tawata na haanuɗi fii neɗɗo tawɗo inna hino fokkitani laamu. Donc haray ko ɗum ɗo marnoɗen haray ko yewten fii muɗum lecture mo waɗeten on e analyse on, sakkitoren no yewtere nden si tan on ɗum permettanayno en. Ko anndin on wondema hannde ɗo parti UFDG on, ndowru naati ka nder magasin maɓɓe, hino ɲaamude tigaaje wonɗe ɗen ka nder kankiranji e conci e kaydiiji ko woni ton kon. Ɗun ɗon mun ko misal mi woni on e yewtande ɗoo, on waaway faamude. Parce que on yi'ii ko honno tawiri ɗii recrutement ji wonɗi e waɗde nder ton. Hannde ɗoo, parti on gaynaama yuukeede nder ton, ɲande woo on nanay goɗɗo iwi nder ton yalti, yehi tawtoyi gouvernement on. Hiɗon anndi non ko homɓe woni sombo muuɗun. Donc haray ko wattangol yila moƴƴa. Mi torike Allah yo wonu ballo meɗen, hawrindin en sawaaba. Janngo en waɗataa ɗoo direct, sina hara ko urgence waɗi, hara en jonnindiri rendez-vous e asewe on, si Allah jaɓi. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.